こんにちは、ケニー・ワッシュモアです。今日は靴下も吹っ飛ぶ商品の登場。パワーウォッシュシミュレーター。彼は友人のジェリー。高圧洗浄機にはまってる。その通り。でも思い通りにいかない時もあるよな。そうね。絡まるホース。泥跳ね。最低。この快感をもっとお手軽にいつでも体験できればいいのに。それならばこちらの商品をどうぞ。パワーウォッシュシミュレーター。とにかく難しいことは考えずに現実を忘れて高圧洗浄体験の世界へ。車もガレージも異国情緒あふれる街並みも隅々まで。お掃除楽しすぎ。パワーウォッシュシミュレーターはこびりついた汚れを洗い流す快感をあなたのご自宅に直接お届けします。これがパワーウォッシュの奇跡。最高。一家に一台、現代社会の必需品です。僕の欲しい。パワーウォッシュシミュレーター。ほら、ジェリーは悟りの境地に。さあ、今すぐご注文を。パワーウォッシュシミュレーター。詳しくは公式ウェブサイトをチェック。パワーウォッシュシミュレーター .com へ GO。 好評発売中。ストレスも疲れも洗い流せ。パワーウォッシュシミュレーター Wash away your stress and exhaustion. Power Wash Simulator TGS 2022. We provide you relaxed 60 minutes. Hello. こんな時間までやってんの。スクリーン Still, we're streaming only Square Enix, I think. So thank you very much for staying with us for today. I do have the full streams for today, and then I did the rehearsal for today too. Actually, I am doing this kind of things for 8 hours or more. So the last one, I really want to, show my passion about the game. Thank you very much. Today we have 2 guests for today. Thank you very much for staying with us. Hello everyone. I am Satoshi Akaishizawa, localized producer. Hello. はい、ローカライズディレクターのローズと申します。 And よろしくお願いします。 I'm Rose, the localized director. Hello everyone. I see the difference in your temperature, so let's get excited to have this program. Look at the comments. People are paying attention. Obviously, very unique game. Very unique. So we actually didn't know that this game was related to your company, Square Enix. Yeah, absolutely. This is one of the most focused game title from my company. Octopus Traveler. We saw it. Oh, you saw it? And Octopus Traveler, and then your title is one of them, right? One of the big titles of the Square Enix. Oh yeah, thank you. So please join this program through the comments. Maybe some comments that like, you look tired. Alright, so actually we do have the protection for the infection. We keep the social distance to broadcast this program. Thank you very much. So this is the last broadcasting on Saturday, which is the last one. Right? Yes. So maybe you may know about the Power Wash Simulator, but could you explain about it a little bit? Yes. ごくごく簡単ではあるんですけども、ちょっとかろうじて資料と呼べるようなものをお作りしま So した I ので、 do have the material a little bit, so let me show some slides to パ explain ワ to ーウォ you. ッシュシミュレーターとは So what is 今回この Power 時間 Wash ね、番組ご覧いた Simulator? だいている方にご説明していた So I だ really want き to して explain to まいりたい you. と思うんですけれども、こんな感じでですね、高 Here 圧 is the 洗浄機を使って、 This is 乗り物や the 建物などを simulation ひたすら掃除しまくる、
to 究極の wash 癒し系シミュレーションゲーム the でございます objects by using 良さが power 伝わってるか washer. そうですね、もうこのね画面 You がもう understand ね that? 3行ですからね。 Just there are 画面 three の写真 lines なんかもご here. 紹介してまいりましょう。 Very simple slide. くわー So let's go to the next one. このね What は a いこれ dirty area. Where わ is かんない it? かと思うんですけども、地下鉄駅 Well, なんで this す is ね。 just the このと subway にかくですね station. 汚れに汚れまくった各 And 種ス this テー is ジを quite ですね、 dirty. 元にあるAnd you can see 水 the 鉄砲を元にですね、この power ウォッシャーを washer 使いまして、はい、 in your こちらを hand, 使っ and you て can clean 汚れを up 落としていく this ということで、 site. これ地下鉄のステージですけど、 So again, this is a 他にもですね stage of the subway, and we have the house with the 他には garage 公園 and ですとか、 and ステゴ a ザウルス park. 型の You can see the dinosaur there. 色合いがですけど Look at the なかなか color. ねビビッドなビビッドな色 Very vivid color. こうね水で洗い流していた And だ then you can wash this 若干の既視 object. 感があるかもしれない Maybe です you けど might be familiar という with ね this こう color. いったいろんな景色を So ご you 覧い can ただき see ながら、 the どこもい various ずれもすご scenes, く汚れてる and ところ every ですステージ place の中で is ね very お dirty 掃 in 除をして this, い you く know, と title. いう改 And めてまと please めになり clean ますけ up ども、 those 汚れと sites ともに with ですね your 日々の疲れも洗い流していた power だく washer. 究極のリラクゼーション体 And 験 you を are able to clean up your stress, このテ and レビ you ショ will ッピ be ング感が relaxed. すごいですよね本当に Like a TV 今日機に shopping. またねこうバンと打っていきたいな So I really want to sell this title by utilizing this 今回 opportunity ですね too. この東京ゲームショーの So まあ初 at 日 the に TGS, 発表させてはいただいてるんですけども actually we have already announced on the first day, PC と but Xbox におきましては PC and 好評配信 Xbox 中という we 状況な have のですけれども already been 今回ですね distributed. However, PlayStation 4 from this time, PlayStation 5そして PS4, Nintendo Switch 向けにも PS5, 発売を and then Nintendo 発 Switch 表させていただきま are す the consoles that you can play this title. これは素晴らしい Great. プラットフォームがどんどんもう増えてるということそうですね You are な not ので expanding 今ま the でまあちょっと platform. お手に Yes, 取りづらかっ yes. たお客様にも So maybe 近 you 々 are not お届けで familiar きま with すよという those ことで consoles, 今 but 回こちらで actually 放 we 送させていただ expanded こうと the ありがとうござい option ます for you, so please check it は out. いはいさあということでございましてまあシンプルなゲームな感じはするん This で is すが quite simple ゲーム game を楽しみながらこれ again, もストレスを and ね then 確 to かにちょっとあ enjoy った the んですよ game. ストレス解 To 消 be ゲー honest ムだ with み you, たいな yeah, I saw some comments like はい this ここら辺もね title ちょっと私まだ helps わ you からないんですけ to, ども you know, 早 decrease 速これ your 見せてもらっ stress. ていいですか そうですね So can I はい see the contents? 画面をお見せしながら Yes. 早いご説明し Let てい me た share だ the くとこ screen. のゲームよりも実機プレイ早いです早いですか Very fast, 少しなんか very fast to ゲーム take システ the ム で uh, もシステム controller. もう終わってるじゃないですか Because you have already explained about the か system. ろうじて Story? Do you have the story? 脳内で保管するしかこの汚れ Maybe が we あ are ったとか able 思えばい to, い you know, just build the キ story. ャラとかはいないんですけど But there's no boss and there's no big story behind the boss. But you know, maybe the dirty and the dirty part would be the boss for you. It really depends on you. So we are just ready to show the contents from now. So what about the you know reputation in other countries? Power washer is very close to the other countries. でっかい家に Yes, in the US, なんか舗装され big た house, big yard, and a garage. でそういった場所を And the まあ road 例えばそ to の高圧洗浄 reach 機 to と the かで garage. 洗うというのは And then まあ日本よりも確かに一 power 段 washer 身近なものかも is しれな quite いんで close すけ to ど the people ま in あ the 同 US, 時に I だからこそ assume. そ But の高 with 圧洗 that, 浄っていいよねでも例え power ば washer まあ is 汚い great, 水をなんとかしなきゃいけな but い they し need to clean up the dirty water. They need to get the そうですね、い electricity ろいろあってああいう風に感電する from かもしれない somewhere, and then you might have the electronic shock 一番 with できる問 water 題ある and じゃ the ないですか。まあでも electricity. 水は That's 使ってますからね problematic, but still they use water, so there would be まあ some なの danger で there. 本作ではそ Okay. のパワーウォッシュの楽しさ But you know, 要するに today その I お just 掃除を want す to る say 楽しさ like ってい this うのを title. まあそういっ We たその just ちょっと give 大変 you な部分 the を取り fun 除いて part 自 of 宅に the 直接 power お届けというのが washing, なるほど。本作のです。 eliminating all those, you know, 安 some, 全 you でで know, きるということですね。 barriers さあ or という the ことでご用意 hassles. できましはい、た。 Understood. できております。ありがとうございます So he's ゲーム画 ready. 面お願いいたします。 So はい could you show the screen? この状況からしてシュールなんですけどね。まんべんなくきな粉が振ってありますね。こう振って Simple, and 若干 then この you 上 can にですね、 see あんこ the もあん very こもまぶしてあるような状態なん dirty です something, 赤い and I つまようじ see があった some らもう一台 decoration くれる there, and you might see the different ones, い right? やこれすごいですね。まんべんなく振ってありますけど。 So I see some, you know, でもまず decoration はですね、はいゴルフカー on ト this の car. を実際にちょっとやっていこうか Is な this と golf 思いま cart? す。 Yes. まあ何が起きてこうなったかっていうのはまあ So さて I おき don't know the story behind the golf cart, by the way, いきな but りちょ I っと just 守 want りに to 入るんで try すけ to れども、 clean. 一応こちら開発中の画面
だということだ And け then 伝え this て is いただけますと、 on で the ちょっ development と例え screen. ばタグ付きとかもあるかもしれなはいいですけど、はいはいはいまああくまでその現状 And の you あ might くまで see 開 there 発 some, 中ということで changes in ここか color, ら頑張 but って this い is こう just と a いうところ screen なん of です the けど、 under はい、 development.
というわけでこのゲームなんですけれども、 Thank you. ただのそのシミュレーションゲームという This is not 形で、 the ちょっ simulation. とそうですね、言ってしまうと舐め I て mean, る。 if I make a simulation game, maybe you think that, oh, it's just a light game. It's just a simulation game. You might feel that's just a light and a simple game, or just a fun た game, だ面 or 白いだけで、その just 一回遊ん try で to ちょっと面 get 白 the かったし fun, なっ and ていう you で終わ just りみたいなゲーム give じゃな up, or い you're just ということを tired ちょっと of in a 改 short め run. てですね。 Well, that's not true. This is not the こだわりポイントがい title. くつかある We ん are です not けど、 so serious. We are まず serious 一 about つ it は because お掃除を今実際に you やっ are ている now ので、 cleaning here, right? わかると思う So ので、 it's obvious 泥がそ that の車体に乗っているその mud 表現が is ち now ょっと例えば on デコ the ボコしてたりだと So か、 look at the あとは何 expression. You 層 can かあ see っ the たりだと bump, か、いろいろ and you 種類 can があった see りとか multiple layers of で、 mud. それらを different その掃除する colors. 時の表 So 現に when すご you い気を clean 使って、 those, まあ you can リア see リテ the ィが出 very るような fine 形で expression ちょっと about 演 the 出されてい mud る。 and the 今 water が and ス the タート cleaning 今の of 小田原 it. ですね。 That's 横に something 例 we えば are 赤 very 井さん much ちょっと投げ proud ていた of だく it. と、So 投ぐというのはこういう感じですか？ So could you just yell the water これ there? はですね、 Yeah, そう you ですね。 say こ water. のパワーウォッ Yes. シュのテクニックでスライ So ド this って is 言 a うんですけど、 technique called sliding. Sliding. 和名ナグ You say sliding here? ないでます今。はい。 Yeah, ないで we ます。 say こ nagu れ in が Japanese, but 綺 it's 麗 just に a 撮れ sliding. て、中の車がピカピカの車体 By が from 現 the れ right to left, left to right, and you can see the very clean car そうなんです。 inside the mud. この It's very 汚れが fresh. まあ Yes. 丁寧にそういうふうに汚れ、そもそも汚れがその泥の一粒一粒が So しっかり you と描い can てあ see る the こと one で、 dot そ of れ the ら mud がそのしっ here, かりと取れる様が描かれて and いる you こ are と able によ to って、 see この how the mud お is 掃除の快 taken 感 off. が 快 So 感だわ you ちょっと will ま feel だかつ the てゲーム relaxation, で I 会っ think. たことないようなちょっと体 And 感 that's が快 something 感 you が味わえる actually んじゃない have かな。 not experienced before, やっぱ unprecedented キングチェイ experiences, スタ I ー会 think. 社さんやって Do you る feel これ good? ですね、は今 Yeah, I やり mean, 始めるとですね、はい once I 生放送 started, 中であるということをです I ね、 like, たびたび忘 I れそうになるんです almost よね。 forget that I am 没入感と broadcasting, いうかですね、もうこのノズル I'm の just 先に immersed, 全神経を集中して and I ですね、 just ひたすらこの concentrate 今 on ない my という状態 water ない and then do the sliding from down to up, ウォッシャーゾーンに bottom 入っちゃ to うみたいな up, とこ and then こ it's like a れす zone ぐ of the 入りますね washer. 比較的すぐ入る Yes, yes, 2ウォ I ッ am シュぐら able いで to 入っちゃう concentrate 2 quite 3ウォッシュで入り naturally. ますね。早いっ Maybe すね 4 or 映 3 像も washes, そうなん that で would す be けど、 enough for ちょ me っと to 一回 concentrate. 出てる音にちょっと And 耳を then 傾 please けて take a ほ look し at く the て。 sound. はいはい確かに Right. I can see that. その本当の水、本当に水で洗ってるかのような。 The water current. It really sounds like you're washing away the dirt with real water, right? And you probably already realized that there's no background music or no soundtrack to the game. オフにしなきゃいけない公式 So- 放送って何なんですか All you're hearing is the sound of the water. それてないじゃない Isn't that fun ではなく、 to just hear ゲーム内に基本的に the sound of water がなくて、 on this live show? なるほどさっき言ったゾーンに入ってもらうために。 And this is really for you to get into the washing そんな zone. に流してやることもないかもしれませんもんね I get that because はい in real いやでも life, ほんと綺麗になるな you 細かいとこ rarely get the opportunity to just blast water あともう一つ今 for eternity, at least. じゃないですか。はいこれは And you can hear the chimes, right? Yes, I've heard この that. ゲームの設定的に我々は何をしてるかっていうと、我々は What we're doing in this game is we're actually water guns for hire. And このお客様がなぜこうなったかは people 一切聞かずに汚れだけ落としてくれ asking る us to work on そういう業者なんですねこれそういうことです。 jobs 部分ごとに to ちょっと wash ずつ away the 綺麗 dirt. になっていってるよと。 And そしてその we're ために washing 画面に away ちょっ each と何ドルって出てると思うんですけれども。右上の one at a そうで time. すそうです。はいはいはいあ、今出ましたね。はい。 5ドル And 0.5ドルかな5ドル You can この see ようにちょっと部分ごとに the dollar sign on the top その洗浄が right, 終えるたびに and with まあちょ each っと報酬を component, 得ている each と。 part 部分 that で you どれめ wash, ちゃくちゃ明細 you 細かす earn ぎでしょこれ this money. And this is sort of like the invoice and the items on 明朗会計じゃないでしょ the だって細かく invoice. 取って Wow, なん it's か like, どっかの are they 箇所 ripping に you 100ドル off? とか入ってんじゃないですかこれ And no, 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 it's all transparent accounting and all 9 honest. ドル And that's really cheap. You're only earning ちょっと円安だからこっ $9. ちとしてはお高いけども I know 海外の the 業者に頼む yen に is は depreciating, but still.
No, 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 it's still very reasonable. That is true. まあもともとこの綺麗になるだけでも結構気持ちいいんですけれど。Just cleaning this is greatly satisfying, but the chimes, this ching sound, is gratifying as well, and it gives you that sense of achievement, doesn't it? というのを、まあそのもう五感を使って、Right. So using all of your sensations, using your eyes, your ears, and really getting that sense that you're cleaning all this dirt away. いやすごいな。 This is だから相 amazing. 当計算され尽くして作られてる I ってこと can ですよ see ね。 that そうですね。 this game really is calculating この高 on 圧 how 洗 you 浄機を使 achieve え that て sense, 高圧洗 that 浄機 you're の気持ちよさをどう really や washing っ away て the 体験 dirt, するかという部分。 how you experience using a power washer to wash away and blast away all this dirt. だんだん綺麗になってきました。 Yes, we're trying to be as authentic as possible. 最後に And 左上のところに once you've gone through a thorough wash, you can see on the screen that there's a percentage on the top left. 自分の位置から Right, I 画 see 面と that. 文字が読めないんですけど。 I'm not really able to see the screen too much from where I am, but right now we're cleaning the awning of the golf cart, and it does seem like it's clean. 上か。 But on the top, you can see that the dirt is still ジャ there. ンプできんだこれ。 You're kind of jumping to see the dirt. そうですね。 Oh, you can アク jump. ションゲームなので。アクション You can because this is an action game. Really? さらっと入れられて Seriously? ますけど。まあこのように脚立を使ってだったりして。 You can 上 use から steps like 上 this からの高い部分を掃除したり。 to 綺麗 clean あなんか with ゲ a ージが減ってってますね。 camera あ angle. そうですね。よくお気 that づきになりま allows した。 you まあ部分 to ごと clean に from the その top. 掃除がどれだけできてるかっていうのこれでがありまして。全部 And 終わればチーンだ。 Bit で by さらに bit, その左のところ part に by 今 part, 数字が出て you ると思いま clean すけど、 all こ the れが全部 parts, の掃除が and 掃除 with the 完了 numbers 率 and the ですね。 percentage, it shows you how far you have completed the job. Where are you exactly? 背がもう背が伸びたんですけど。 Seems like あ上になんか you're taller now. これ乗ってるみたいですね。 Seems はい、 like ということで we've kind of はい jumped on top of the golf そ cart. れで But 100%です。 anyways, 素晴らしい。はい you're now at できました 100%. お仕事完了でございま Congratulations, す you've completed your job. That is true. Look at it, it's sparkling こ clean. れ達成感あるわ。という感じでですね、 Yes, これかなり it's 小 so 規模な satisfying. ステージだったんですけど、今 So こ this ちらをお見 was せ a しま very した。 easy stage, but just to give you a taste of it. そうですね。まあでもこのように乗り物と一重に言っても Just like 今 this, 結構いきなりゴルフカートってあまり we 日常で見ない showed you もの a だったかな vehicle, と思うん but ですけれども、 golf carts まあ not some, 車だったり not バイ something ク that だ you った come り across in 果ては everyday 飛行機 life. だ It った can be り cars 結構 or いろんなものをバリエ bikes ー or ション豊かに airplanes. その掃 There's 除を楽し a むこ lot と of ができる。 variety in the objects that we're asking you to clean. 乗り物だけでも結構あるよっていうことですね。 I see. ま So あそして you're offering 今 us 匂わせてください many ましたけ different れど types of も vehicles. That's 乗 right. り物だけでは当然なくてですね、 It's not ちょ just っとさっき vehicles. 写真も見えてましたけど、ロケーションも You さ might っ have き言ってたよう seen な家だと the か 家ね scene ありましたロケーシね。ョン a と few かあるん moments で、 ago, 今度はちょっ but と there そういう are 新しい many ロ different ケーション locations, like the 戦 house 場を with ぜ the ひお話し garage. したいなと So 考えております。 next up, I'd like to show まあいろい you ろあります。 another example of a specific 象あるで location. しょ。象、あ、スタチュー、象。違い So ますよ。 statue, エレファントの象。 Elephant? エレファントの象、惜しい、 What? 惜しいかな。惜しい。惜しい。 elephant 動 or 物 statue? でかい動物 No, と no, かちょ no. っと Close though. 洗浄したくなり、でも高圧洗浄でやったらちょっと逆になっちゃう Maybe のかな。 I would want to clean リラックスゲームなんで large まあ animals. そうですよね。だから But no, I そ mean- こは違うのか。自分の We don't want to be 自分の in ストレスを他のものにぶつける violation of ゲームではない PETA. そういうことじゃない But ですもんね。 anyways, あくまでね、 this is a お掃除を relaxation していただくんでそうですね。はい。いやなんだろうな。じゃあ this 他にな is 準 for 備が you できました to かね。 dive into は the い、準備 world できました。 of はい power 次のス washing テージ fun. あ次のステージ。 But anyways, はい let's move on to the はい next 何でし stage. ょう。どこだ。こちらでござ画います。面どうぞ。どうぞお願いします。 Let's show the scene. こちらでございます。スケートパークです。 This is a skate park. 何があったんですか。 What on earth い happened やいや here? いや。 Look at all that grime. これはもう理由を聞 It's かないと filthy. できない Seems like これ。 I まあ need 地味なん to ですけれども、実は learn そ the れ reason ぞれの依 why 頼をい it's ただ this くと、dirty. はい。まあちょっとだけ導入じゃないですけれども、 When you're introduced to the job, there is a little bit of intro to the background of 悪ガ the キた job. ちがいたずらをし So た the らしい。 story here is punks in the こ neighborhood. こまでするの They は大変 were ですよ。 engaging in some sort of foul え play. これ海外だ and they とあるある dirtied なんで the すか park. これ。 Does this happen often overseas? 悪ガキがやったってレベルじゃないですよこれは本当 I に。 mean, this is not at the level of some punks dirtying the park. ちょっと見せてほしい。これは Yeah, but still. お願いし
ます。But anyways, let's 行きましょう。 get right to it. 思想がある団体が何百人 Seems like some sort of organization with 意図が いやでもちょっと really evil intent なかなか came to the park あでもなん and か did something to it. 取れてはいるけど Okay, let's start washing it. ゲームシステム的な部分もご説明できるかと思うんですけど、 So allow us to go through the game system a little bit more. There are different types of dirt here. Stubborn dirt, mud, spraying from spraying cans, and each different type of dirt needs a different type of pressure. So this uses a 40-degree angle nozzle. With this nozzle, it's wide, but at the same time, it doesn't have that strong pressure. And you can narrow the angle, which will give it more power. But at the same time, it's not going to allow you to go through a wider surface area. ローズの方が簡単じゃないですか。 So it seems like you're drawing some graffiti here. No, no, no. This is not to dirty the park even more. This is to clean the park. But basically, in the game, you have to differentiate the usage of tools to effectively wash through the scene. So using these tools, you learn your way and maybe spraying it sideways or vertically. なんでしょう And as an upgrade, there are some powerful tools that you can use. Let me introduce them to you. もう更地に戻しましょう。こんなに汚れたら。 You're not here to destroy the park. You don't want to bring it to the soil or the ground. You want to just clean it. But anyways, you have Power Washer Prime Vista 1500. Don't you know what Prime Vista 1500 is? It's well known. プライムビスタ社です。 Really? So this is from the company Prime Vista 社の1500 at Power 1500. Yes, that's what I assume. And this is probably a standard product, right? ゲームの中では初級者向けのパワーウォッシャーであると。 It's the power washer for beginners at the start of the game. But as you progress further, and once you earn more money, you're able to obtain even more powerful tools. And I'm going to introduce that to you. And that would be Urban X U2. That looks completely different. It's not from Prime Vista, is it? No, it's from a different company. It's from the company Urban X. That's right. That looks really powerful, doesn't it? So you're able to upgrade yourself to other powerful tools. With the 40-degree nozzle that I just showed you, the dirt is still there. ペプしたいコーラ。あえてぶつけていくみたいなね。なんで比較広告すんだよ。 So it's sort of like a こちらじゃあ ad in comparison, like Pepsi with Coca-Cola. But anyways, with the Urban X U2, 強い。どうですか。 look at the strength. I'm gonna buy this. 全然 I'm sold. ですね。だいぶこういった Right. 公園での掃 With 除も this tool, はかどるのではないかと。 I'm sure you're gonna gain more confidence in cleaning this プライ park. ムビスタに怒られるんです。 Akaishisawa-san, we don't want to be scolded from the sponsor, Prime Vista. No, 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 don't worry about that. もうやめろここからこのゲームやるの。ダメですか。世界に入りすぎてるよ。いやいやこれ。危険だよ。 We're kind of becoming more and more immersed into the game. We should stop now, shouldn't we? No, no. This is something that you want at each household. 厳しいお言葉で。いやしかしながらですね。全然違いますね。でも This is completely different, isn't it? 気持ちよさが違うんですね。 So satisfying. だいぶそろそろ綺麗になってきたんじゃないですか。でしょ。何パーセントまで進んでます？ 果てしない旅です。これを東京クリアまでやるんですよね。 Forever journey. まで How 帰れ can ま I せん。 complete? やりますよ If こ we れ。 are not able to finish up this, stream until we いい get じゃ to ないですか。僕はもう 100%. この今この No kidding. いやだって癒しの真っ只中にいるんで。後ろの I'm 方 in の the 泥みたいな center 吹き of 方 the えぐいっすね。 relaxation. これ You ね。 look at the mud behind 分 that. 厚い泥なんでしかも。あそうですね。 Very 分厚い泥とかも thick ちゃんと表現されてるんですね。 Yeah, it actually is well expressed 泥以外 here. にも油汚れだったり、油。 And the いろん oil なその or 苔だとか、苔。実はしっか mud りと汚れにも属性みたいなのがあって、 and there's so many, そうですね。 kinds of
dirt that you really need to clean up throughout the stages. Well, this is quite a huge stage. However, as I saw in the previous one, we now have the small stage too. But in terms of this park, the area of the dirt is quite huge. However, this is something quite, the plain, right? So you are able to use the wide, width of the water spray to be able to clean up in this case. So it gets cleaner and yet cleaner. But not just the golf cart that we completed, but you will see the real color of the object, and which is quite good feeling to take everything away from the object. And I think maybe how to clean is something different per person. Maybe someone just try to clean up inside and then try to expand, or it's something about the the trend or your tendency to clean up. So I'm now showing my likeness how to clean up the object. So my private information, however, I try to show how I clean up the object like this. So for the power wash, I really want you to experience because you will see how you clean up. And the comments is like the shaking. I mean, the controller is now the shaking. Yes, yes. You feel the real feeling to use the power washer by the vibration. So it's quite the adult video, right? So please careful about it. So you can feel the shaking here or vibration here. So it's something you really like. Try to be relaxed, of course. It's really related to the ecstasy that you feel. So maybe it will be kind of like that. So maybe if I actually very much concentrate on the video, so that's why. Yeah, I actually start to comment on that. Some comments are just eliminated for some reasons, but let's get back to the title here, okay? So it's something you can feel how to clean, right? And then it's not the logical or it's not the strategic one. However, naturally, you try to clean up everything if you find out the dirt. That's very natural. So why don't you just try the one stage before you go to bed? If so, that's very dangerous because you can't give up, you can't quit. You don't know when to quit this game if you start. And you will lose the sense of time, to be honest with you. So I played this one, and then I actually played to prepare for this broadcast. And then we were like, maybe we could play for 30 minutes for the preparation. But we actually spent 2.5 hours. Yeah, we spent 2.5 hours. But I felt I just spent 30 minutes. But in reality, the time passed maybe just 2 hours or more. What about you, Akashizawa-san? I feel like I just played 5 minutes, but more, right? In reality. Yeah, actually, very easy to concentrate. Immersion, so maybe we just keep waiting. The audience. Specifically, well, rather than trying to clear the game or having the hassle to clear the game, rather than having the hassle or the difficulty there, I really want you to just try and enjoy this game without any limitation. So as you can see here, you are able to just
change the target of the power washer. Like FPS shooter. Yeah, FPS, look at that. No, I don't think so. But there's no boss or there's no enemy. However, it will be similar to the FPS angle. So if you do like that, you can change how to spray the water against the wall. So by using the right stick, you are able to change the angle to spray the water. For example, maybe you don't want to get frustrated because of the 3D angles or something. So by having this angle, you just stop there and enjoy the cleaning there. Look at that. This is just the picture, right? No, this is not the design. This is the dirt. This is just something you really need to clean up. In this skate park, kids are really bad. They just draw on the wall. And the marks were onto their drawing. Yes. What a dirty. That's true. So, look at that. We are not able to clean up this picture or drawing by using the current power washer. So I try to increase the pressure. Oh yeah, it seems like it is cleaning up. But it's very sticky and it's not very thick dirt, so that it takes time for you to clean up, unfortunately. Not effective. No. If that's the case, there is a technique that I really want to show you. New product. And I should buy attachment. And U2 compatible attachments are here. These are the lineups. For example, cleaning liquid nozzle, you are able to purchase this one. Really? I mean, nozzle with the cleaning liquid. You get the trophy. Urban X attachment was purchased. And then, and I need to put the cleaning liquid inside it. There is the designated detergent or the clean liquid. You can see this item is for the glass, or this is for the other purpose. So I just purchased this one, multiple purpose cleaning liquid. Because the drawing was very thick, right? I just purchased many things here. Do they have the inventory? I think I can do. And let's go to the playing screen. And I need to change my attachment to the new one. Seems good. Good color combination. And then add the cleaning liquid. And oh, it's circle. With the cleaning liquid? Yes. That was quite tough, but look at that. It's quite easy to clean. I was just embarrassed. I was a little bit surprised, Yeah. And then some, cleaning liquid is not good for something others. But within the game, you are able to change the nozzle too. And then for this, you can change the attachment, and then you clean up, and then you can change the attachment on purpose, so that's very easy. It's something about the not just taking off everything, but you need to change your equipment or the attachment to fit to clean the different dirt. I think we do have the drawing still. For the cleaning liquid, we do have the limitation. So if you just rely on the cleaning liquid all the time, that's not a good idea. And the inventory at the shop is not the countless, because they sometimes are short of the inventory, unfortunately. You need to be careful. So how much time do you need to wait for the next supply? Well, actually, we prepared this game with enough supply to show you. We went through several saves to be able to do that.
この落書きなんかですかね。 So looking at this graffiti now, this is a great shot おお、これは強いな。 for using the cleaning liquid. Look at that. That feels good, doesn't it? This is great for graffiti. バッチシ。はい。 でも I can see that. It's really compatible with graffiti for this cleaning liquid. リアル。 So in real life, do you think I can get a hold of this? Yes, perhaps. もう手加減無用ですから。手加減無用でゼロ。 We're being relentless for this game, aren't 気 we? 持ちよさを追求してるから。 Because this game この水圧 pursues の水をぶつけてい satisfaction. いのかなみたいなものまでちょっとやっぱりしっかり楽しみいただける。 We just wanted you to purely enjoy blasting away dirt. 方はね、そこら辺をしっかり勉強していただいてね。でまた And 意外と maybe ですね if you want to become a professional in cleaning, you can educate yourself after you play this game, after you get that sense of って satisfaction. いうことらしいです。 And maybe this will lead to new discoveries for サッカーボー yourself. ルが動いてましたね。サッカーボール。サッカーボール。あ、これいい Let's ですね。威圧もの See, ですか there's ら a ね。飛んできます soccer ball このステ And ージ you see that 定期的に it ステージ blows の中で away こういう風にちょっとしたものとかがあり from まして the water なる pressure. ほど。ちょっとした遊び心とかも And these できるようにな are ったりしますね。 Little props that we've included in the game for additional fun. じゃあ中からやってなんか随分可愛らしい落書きが出てきて確かに。もう無法地帯ですね、ここ。あれは残しとい Look ていい at んじゃない this か place. What happened here? わかんないですもんね。やったらバンクシーかもしれませんからねそう。ですよ。意外と Maybe 後 it から was 値段が Banksy ね who drew that ちなみに graffiti. 先ほどそう Who 依頼の knows? 内容がその出てということを言いましたけれども、はい。一応今これはSo, 一度クリ you ア work した on ステ this ー place ジをもう based 一 on 度 the 遊ぶ job, ことができる But フリ you ープ can レイモード also なるほど。 come back 遊ん to でい the るの same でここでは出 stage. てないんです This けれども is called い the ざその free ストーリー play の方まあ mode キャンペーン的なものを遊んでいるときはこのステージをクリアしている途中で依頼主からメッセージが来てえでど Normally, うだ進んでるかとかえ。はいはい。 job owner 今の調子はどうだとか will 値段 send you a 交渉だとかされ message たりだとか to ask そういうの what もある the んだ。 progress ありま is, して how で you're 実は doing. そこが So まあ that ちょっとこ happens の as ゲーム well. のユーモアを与えている部分なんですけれども And はい。this is a little bit of humor in the game. いやあるんですストーリーあ、そうなん I ですね。 kind of jokingly said that there's a storyline, but しっかりと there really is a それを storyline. 楽しむか楽しまないかはまあもちろん人そ Whether れ or ぞ not you want to dive into the story or not, that's up to 保 you. 険をかける。 Okay. あれだ保険がかかりますたまには守りに入らないうん、まあいいっすけど。 I'm not trying to sound offensive here, 高圧洗浄業者としてプレイヤーは but マッキンガム the player 架空のほうほうほう。 is で a いろ power んな依 washer 頼を and goes to Muckingham. その攻略そのいろんな依頼が来る This is 中 a で fictitious ちょっとその place その where you go through many dirty いろんな areas. 事件 And all these events that are happening in Muckingham, 闇っていうことは there's a little bit of a dark side to Muckingham. 闇が今分かれるんですか。 Really? それがですね There's a dark side to this power washing game? 赤石さんちょっとページの右側まあ今の That's true. 壁の後ろ部分の方のベンチ On 壁の後ろにあるベンチですね The wall, or actually there's a bench あ反対側であ、すね反対側。 on the other side. ベンチの右端の部こっちですか分ね。右端。 Towards the right-hand corner. ここですか。 Let's ここ go にちょっと there. 見えてるものがあるんですけどえ、何？ You can see something there, can't you? これはですね猫の足跡です These are 今から cat paw prints. 洗っちゃダメですか。すげえ可愛い Oh, けど。 okay. あ、これ。 That's really cute, isn't it? なるほど。 You can see the paw prints, and you can follow the 初 trail. めの方で市長の猫が So the story here is the mayor of Muckingham's 判明したりしてでこのようにいろんなステージで Muckingham City has a cat, and the cat has gone missing. So you can enjoy a storyline here where you're finding the cat. になっているという And 話題自体が the 市長の汚 story 職から of 住民の the 目をそらすた cat めの missing 大きなスキャンダルなん is じゃ sort ない of か like treated as a scandal to cover up for the corruption of the mayor or some story like that. So you may think that this is a really cheap, cheesy game, but really there is a deep storyline in the background. Oh, I never imagined that would happen. まあ今この猫がいた証拠を赤石さんが消しちゃったんで So Akaishizawa-san, you're じゃないですか、ちょっと。 erasing 隠蔽しちゃいましたかね。 the evidence of the これでもう cat 足跡 being は。 here. やばいなこれ。 Okay, so you're concealing something. これはもらっちゃ You う。 must have been bribed by the mayor or something. 綺麗に消しますか。 Let's erase this ここだ clean け消してきますか。 from the scene. 消しちゃったら証拠隠滅。いやでもやっ We're ぱり erasing evidence.
違いますね、本当に。違いますねこれ。確かに相当綺麗に撮れますね。 Look at that. 落ちますね。 That was really 細かい satisfying. んですけれども、水圧もさながらどれだけの速度でその掃除するかによってもその落ち方とかが変わってきた Also りしまして、 vary そういった意味でも depending on the 結構体験が speed 本当に緻密な of the nozzle. ちょっと今 And の we've been really これね meticulous in 陰謀の detail. 話の時にいいコメントきましたね。 So- 資金洗浄もしないととワンポイント。資金洗浄ワンポイント。大喜利コー So ル。うまい the ですね。 corruption here that we're talking about in concealing 不思 the 議なことにゲーム mayor's の後半で市長から corruption. の依頼 So の money 献上依頼が laundering, just to play on words in terms of washing, はい、 money laundering. まあ完全にプレイヤーが加担してるってことになっちゃいます。 So it seems like the player is taking sides with the mayor. まあでもそのようにその市長と言いましたけれども、キャラクターが何人か登場して、その依 We 頼の mentioned the mayor. There are many different とかではなくて、 And 何回か the 同じ person そ who のキャラク requests タ the ーが依 job, 頼をくれたりだとかして、はいはい。まあちょっとずつ not その always 人た the ちの same 背景のスト person, ーリーがあったりだとか、 but all of these people have a 今 background の市長 story の as 話 well. もそうですけれども、はいはい And not just the mayor, 何かその遊園地の洗浄する時があるんですけど、 but その遊園地の乗り物 there's a 間でライバ theme ル関係 park があるみたいで、 where you're requested そ to のレディーゴー wash ランド away の洗 some 浄 of した後 the に attractions there, the 観 carousel. 覧車の掃除を And してくれ there's と like お a 願いされたりだとか。 storyline of あ rivaling そこだけ theme 綺麗にな parks. りやがってみたいな。あ、そうですね。はい。まあプレイヤーのこの洗浄事業がマッキンガムに与えていく影響、 So the impact of this power washing business だいぶですね。 on Muckingham is something that you might be able to enjoy as well. あ、そうか。 Right? So your パーからしたら completion rate is 15% right now for this park. If you continue, maybe by the end of today, you might be able to complete up to 100%. 単純計算でそうですね。やっぱり2時間半ぐらいですね。 Simple calculation, I 大長編 think だよ。いやいや it いや will take これは about でもね 2 hours and 最 a 後まで half. 見届けていただい at least. て。いやいや見届けたいのは山々 Do you な have んですけ enough ど。 time to stick with us until the ち very なみに end? なんですけど、実はこのゲーム、はいマルチにも対応しておりまして、マルチプレイです。 This game actually has こち a らの今やってるフリー multiplayer プレイモード mode. ストーリーモードの方では、2人 For ま the で。 story 今 mode, you やって can る play up このフリープレイ to モ two ードの people. 方では合 In 計 the 6人ま free で play マ mode, ルチで you 入って can play 一 up 緒 to に楽 6しむこと people ができる。 and 6人いりゃ早い enjoy っすよ all いや together. でもそうですよ。このマルチなんてと思うかも So しれ 6ないです people これがま together, た that would speed up the このマル game, チで right? 遊ぶと And このように playing さら with に the この掃除の快 multiplayer 感がも mode う自分が綺麗にしてないところのはずのところまでなぜか急に綺麗になっている。はあはあはそういった意味ですね。 will またち give you ょ a っと別の楽しみ boosted 方があったり。あ。そうなんです sensation ね。 of satisfaction 雑談が because すごく now はかど you're りま able すね。 to な really るほど clean み every んなでね。夜 nook 中 and プレイ cranny. やってて気がついたらまあ外明るくなってるあるあるでございます。 and some players ゲー they ムといえば played well into the まあ night どちらかというと until 最近はなんかその the 不調が early hours in the まあ morning. FPS とかだと不調が乱暴になるだとか。あーもう It's そういうの that がちょっ immersive. と問題になってますよね。そうですね。攻撃的な性格になるみたいな。もう見ての通り Some そこに真っ games, 向から the more you play, you become more combative, more competitive. あそう But ですね this あ one, のおっしゃってくれ it's ま really したこの therapeutic. ゲーム、まあ It's 先ほどリラッ almost クスゲームという meditative. 話をしたんですけども、 It's a really このリ relaxing ラックス game. の効果というのも、 And the まあちょっと effects ただ of のその the 口だけのものを過ぎる relaxation んじゃないかということで、オックスフォードのゲームの研究、 Oxford ゲームが心身に与える影響を研究しているチーム has から actually 目を started a つけられて、目を research つける。狙われてますか on games that give a relaxing effect on your brain. 実はそのなんかリラックス効果とかがあるんじゃないかということで、 And 今 games, 実際 rather にちょっと than 研究をしていただいている turning people そうです。 or players into more aggressive behaviors, maybe there's the opposite effect of calming the brain. はい。 So there's even a research group 仕 on 事 that. 中もこの調子なので、はいはいあへーというこう雑な相槌を打ちましたところですね。事実であ So る you と can see that いうこ we're とで really 結構 immersed in びっくり this した game 話 right でした now. ね。いやすごいな。 But when I heard the story of the research group, even I was 評価も上が surprised. りますねこれ。もしかしたらもう本当にそういう影響もあるかもしれないし、なるほどまあで。もあくまでこのように Maybe 今 that 実際 could に be 見ていただいてるから分か by ると the 思うやっぱ落 research ち着 group. く部分っていうのは、まあ具体的な効果はさておき本当にあると思うので。 I do believe that is true because look at そう us. でもなんかこれ見てたら確かに
Looking at this, I can see that. The more you play, the more you just stare into the screen. 今ですね。乗っといた方がいいでしょうよ別に。いやそうですよねでいいじゃないですか。逆にやってるとこれ不安になってくるの When が、 you're 自 playing, 分ものすごい楽し what いんだけ becomes a ど、 little bit more 大丈夫 concerning かなっていう is もう本当 I'm ちょっと enjoying 世界入っちゃ myself, ってるんですよ but because I'm so immersed, I'm worried about the rest of the audience. 自分はすごく楽しいんですけども、 I'm in the zone right now, 大丈夫なの but か。 I'm worried about the live stream. Are we okay? わからないです。 Whether or not we're okay or not, I'm not actually sure. わからないですね。はい。 Really, I'm 視聴者 not の sure. 方たちにも聞くしかないですね。 The best we can do is ask our audience. その先ほど But 今田さん looking が at 言ってくだ the さったみ screen, たいにちょっとでも見てるだけで気持ちいいなって思ったのであれば触るとすごいと思います。なるほど。 it's just a little bit that you feel that you might get satisfaction out of this. We really いるん encourage じゃないです you かさっきこれ to マル actually チで pick up a は copy. なんかそんなみんなゆったりしてとか言ってますけど、 multiplayer mode. まだおめ1500使ってんのかよバカ野郎みたいな。 Maybe it 何 can やって turn んだよ。 into も a っとちゃん competitive としたやつで来いバ game. カ野郎とか。 厳しい You マウント may 取られちゃう。 sort of reprimand the other players into このゲー selecting ム an で殺 inappropriate 伐と tool, できる人はなかなかだと思います。 but となんか確か If に you're トゲ that のあるゲームプレイを competitive, 楽しみ that た could い be と a いう方が problem. いらっしゃったら実はそういう方のためにももう昔棟梁みたいな人いないですか。ちょっとお前後ろで俺の見とけみたいな。親方ですね。こうやんだよみたいな。高圧洗浄親方ですね。 maybe it's sort of like a construction site sort of situation where そういう気 the 分を味わ foreman いたい方のためには scolding チャレンジモード the が実はござい workers. ましてチャレンジモードもある。 Anyways, there's another mode called the challenge モードが充実して mode. た。チャ Really? レンジモードで There's は another 例えば challenge 時間だったり mode. So あと in は this 水量 challenge mode, その決まった時間だったり factors 決ま such った水の量で正解を目 as 指す time or 縛 a りです。 predetermined これは確かに water level, リアルはリアルだな。 there are elements まあ that 水量とか多分特にそうですよね。 compel 気に you なることがあるとすれ to ば take on a more そのちゃんと challenging 見積もりに game. この水の量は入ってるんだろうかみたいな。なるほど。 So whether or not that water volume or the amount of water needed is included in 光 the がいい invoice or で not, すよね。なかな or か the ね。 estimate, ですね。 apologies, that could be 水がちょっと something 例えばその that's 反 part 射 of し the てたり challenge する mode ん as で well. 跳ねたりする So you can see the すごい丁寧に reflection, 描かれて right? て So the graphic depiction here is really バーチャ detailed. ルとはいえ本当にリアルなやっぱりお掃除体験をはいはいはい何度も言います This が is 味わ quite える作品となっています。ああ確かにちょっとこれも来てますけど、クロス対応はどうなんだっていうのも来てますけどね。 Oh, people 対応は一応現時点で people は ask 出な the くて予定はしてなくて playing is だからまあ available? No, 同じ機種同士で unfortunately. 遊んでく So ださい please ね。 enjoy という the ことでは game あ with るん the ですよ SM ね。 console with your というこ friends. とでございます。 No cross playing. そうかいろんなね多岐にわたりますからね今回ね。 Because we do 発 have 売され the て many consoles そう to で be す able ね to play this 今まで game. そうですねそのPC 今までのそのプラットフォームだとちょっと手が出にくかったという方もまあ今 So 後そのプレス since テだった we り only だっ had たり the で手が出 PC やす or く the なるかと思いま Xbox すし so that そう you です are よ not でも able まあ to 皆さんが purchase, ね but こ we れで actually have 一気に extended こう the 人気を opportunities for you. 進めてくれたら、 Yeah, ま I あ、 mean, もしかしたらってのもありますし、 夢 thanks は to 広がりま your すね。まあ続 many 編なんか consoles, you are いう able こと to で expand your users. あるか Yes. もしれませんよいいね。ですね。ぜひこれは実はですねちょっと本日詳しいところまではちょっと言えないんですけれども Actually, こ for の today, I am ゲームのアッ not プデート able to 例えばステージ tell の追 in 加だったり detail, but コン we テン need ツ to の活動 tell だったり something そういった about 部 the 分は expansion 今 or 後 the まあぜひ我々とし updating. ても開発としてもちょっと出していきたいなと考 We えて really いる部 want 分 to ではあります update this game for sure 今後に期待という as a team of the 今後に期待 developing で this すね game. 本 So 当これは please 本国の expect 開発の方も実際におっしゃってたことで、まあ、パワーウォッシュの野望としてですね、なるほど。今後ここでまあ一応その our team said ゲー to ム me と the しては other day. So すでに世に出ててですね好評 So 発 this 売 game 中ではあるんですけ is ど already も available まだ and you 終わ can ってない play, ぞと but this なるほ is ど not いう the こと end は of the 伺ってま game して cycle. でまたこの追加の情報をいつか So お知 we'll らせで see きれ the ばいいな additional information. I ちな hope み we に can 現時点 tell で you. も先ほどその車両があってそのロケーションがと言いましたけど And then I もうその said 数十種類のレベルだったりステージだったり we して have the 今の cars 時点 and でもう the 本当にいろんな
多様な And 遊べ we ますコ now ンテン have ツがあり the ますので、 multiple stages at this moment あと already. 何よりもこ So の一度クリアしたところに帰ってくるのも意外とまた楽しくですね。 that would be very fun for 例え you ばさっ to きみたい return にそ to の the 以前より first 装備が stage アップしてるかも because し you れない now と have the new 早くなる equipment, とか new ね。 nozzles, or new clean あとはもうみんなで遊ぶ liquid, とか、 cleaning はいはいはい liquid, or you just try みんなで to 遊ぶは play 本 the 当に stage お with すすめ the で、なるほど。 with your friends in はい the かなり社 multiplying 内で mode. ですね、複数人で遊んだんですけども、はい例によ So っ I てその played 途中 this から仕 game 事である with ことを my 忘れて colleagues, ですね、 and then people ひたすら actually に forgot 洗浄した挙句 working, 3時間 and 経って then た they actually というようなことがcleaned up 先 for 週も 3 先々週もありま hours したね。やっぱでもその間は話すんですか。 last week and 2 weeks before. 話します。 Did ち you ょっと talk 上 to の your 空気味に colleague while you play? や Yes, べえ団体じゃないですか。ちょっと a little ちょっと決まっちゃってるみたいな。やばいっしょそ very れ。 unusual group. そうだねって言ったんですけど、何の相槌だったかよく分 Yeah, かってない actually, I said, Ah, 確かに yes と or か言いなが no ら for the, I こんなことして agreed ます to my colleagues, but I totally forgot まあ what で they もそういっ talked た意味で about. はどういった意味ですか。もできるゲームということで、 So in other まと words, め方が you できま are すし、 able その to 無心になって concentrate ゾーン and に you 入 are るのもよし、 immersed. そうですね。雑談し And ながら that's 楽し okay む to の go もよ back し、 to their first stage and you 無 can 心にな enjoy って with 集 your 中してる friends か or ら相手の colleagues 話が聞こえてないふりをする so のも that よし。 that's okay な not かな to か listen テクニ to カルな other stories, あーこの to ね just enjoy this ストレ game ス社 too. 会。あら、こんなところに相いいもの当を綺麗になってるな。こういう Look ね at 脚 that, 立なんか very も clean. あ I actually brought my ladder here. 実際に脚立を使うときはしっかり押さえてもらわなきゃいけないはずな So んです。確かに when we use ladder in the real time, we need to have one more person 実生 to, 活にあるこう hold that ladder, but you don't have to care about in the title. 快適 And then この please 世界には enjoy 汚れと自 cleaning 分し up かいない。そうです汚れ So そう in です this 本当に world, 他には何もない yourself 出てきます。 and the 猫 dirt 猫の are 足 just 跡 the だけ two entities, or maybe just the cat because we saw the paw. 性を全く感じないですね。 Actually, 他 I の人の。 actually don't feel any other 助か people. り You're just alone 結 here. 構20%もいったんで、やっぱり早い高いところから見ると割と進んでます。いや、 So 綺 you 麗 can に see な the ってます progression こち from ら側 the なかなか top. ねいいですよねいい Good progression. もうちょっとやるか Maybe 上 I から can 見 do る a と little ね bit. また気になる Yeah. ところ出てやめきちゃうどころがわから Because な I い。 really わ want から to ない clean あ up のし some っかり parts, 部 and 分 I 部分セーブはされて actually ますの I で。 am なる not ほど able to decide when I have to 仮にどうしても手を離さなきゃいけなくなった時も後から帰ってくればこのまま And の状 then 態か you ら are 始める able ことも to でき save ま the す。 situation なるほど。 on the spot, ちょっ and と so 夜 that's 中 why 目 you are 離した able to ら go back. 悪ガキにやられてるってことはない For ですか。 example, the はい dirt 朝起きたら increases if I actually do not あ clean の up. 野郎みたい Maybe な。 bad 仮にそん kids なことがあったら will バグな come ので to ほっといてほしい。 this park and then they actually increase the dirt. Well, if so, that's a bug. すいま Please せん、 call 昨 to 日 me. 夜悪ガキが来てやってきたとこが Maybe I 全 can 部汚れ call て you たんです like, けど。 I cleaned up the other day, but once I restarted and I found out there's so many dirts there. またあれですね。 I can call これは you. またしつこい汚れが見えてますね。こういう Alright, 汚 I れに saw は the 洗 very 浄 thick 液。 dirt there, so I really need to change the attachment, and 落書 I きには use the cleaning liquid 落書きに and I スプレーで spray. ございますねいえ。結構今見えてると思うんですけど、右左下にあるのが洗浄 And 液の then 残り洗浄液で。 left down, you そんなに can 使って see ないのに the だいぶ volume 減っ of て the るんで、あります cleaning ね。確か liquid remaining in the 使え volume, る so 箇所が that やっぱある maybe 程 you 度そうで actually すね制限 use されてる最強アイテ some ム of と them. かみたいな So 形 you で need は to ですね care about the remaining cleaning liquid に。 when you 早 play. く動かすとまた汚れも若干残っちゃうみたいな So のもすごい if っす I ね。 move quickly, I あ see のさっ some きそうですね remaining ちょっと mud. 癖というか癖が出るという話もありましたけれども、That's something your preference. このステー Depends ジ on だ your と preference. 全面的に壁が開けてる鉛関係 In ないんで this す。 stage, that's very plain and no height or Eh. something. But in the very complicated stage, ち you are able to change your angle. This is something about a sitting angle, so that you are able to see the dirt from the bottom. And the bench, look at that. Those chairs, you see the dirt, behind the chair, and you can うち clean の up 上 from 司 this なんか angle. はこの姿勢がもうデフォで。 My boss really これで全部掃除 likes してます。 this, こういう position. スタイル So こういうスタイ he ルですね cleans up everything with はい this あ position. のマルチをすると誰が上司だか一瞬で分か So る。 when I do the multiplying, I immediately find out my boss because his position is lower than others. あの Oh, ちなみに really? 画面上だと Like a ボ snake. タンだとあれほふくになってますけど、はいいざゲームをつけると普通にかがんでる So だけ。 when I see it, it seems like you are lying on the floor, but when you look from the
other side of the, position, you see like this person is just sitting and spraying with the water. 進行バーが見えてると思うんです。まだ半分ぐらいです。And then, yeah, you see the many dirt here, different side or opposite side of the wall. Let's go to the different side. Oh my goodness, many dirt. I don't want to see it. So much dirt. Because I feel like I should clean up if I see the dirt. Look at that. Again, drawing or graffiti? どういうことでしょうね。Oh, bad kids. さあ、はい。というところですかね。そろそろお時間の方も。Maybe we need to say it's time. Do you close? Well, we have to do. We have to go back to our home. 23分、23%。Oh, 23% なのでまあ放 progression. 送としては今4分の1程度が終わったところ So actually, we actually, spend the quarter of the broadcasting. No. We still have the more broadcasting later. We have to wrap up. So could you keep up your cleaning? So could you show your result? Look at that. 頑張ったでしょっていうところ I did. Great job. 比べたいですよね。画面横に並べたい。 Yeah, I really want to compare between before and the after. Oh, it just cancelled. Thank you. いやーでも確かに見ちゃうな。 Yeah, actually, I kept watching. There were so many YouTubers playing this game, right? That's right. And PC, Xbox are the console that they can play. But there are so many YouTubers actually broadcasting, that watching. 僕も見せていただいて And I saw many, streaming そちら too. の方もねぜひ、ま Yes. ずねもういろんなところで遊べるようになりますからね。 So now we do have the many consoles that is compatible to use そこら this 辺も title. 含めてちょっと宣 You 伝 can もしと play いて with くだ the さいよ。 various consoles. So do you have the announcement? 宣伝わかりました。ローズ Yes. さん、ローズさんお願いします。じゃあはいはい。ローズさん改めてになりますけれども、 Yes. パワーウォッシュシミュレーター、本作パワーウォッシュシミュ So レーターは again, 現在 Power Wash Simulator. Now, Xbox Series XS, Xbox One, Windows 10, Steam are available. But in the near future, we will release the PlayStation 4, PlayStation 5, and a Nintendo Switch お too. 願いします。 Please support us. Thank you. いやでもこれはでもおいくらなのお高いでしょって来てます So か。 how much is it? Is it expensive according to some お comments? 届けしなきゃいけないですね。 So I need to say this. I need to こちら say です this. ね、今日すでにお遊びいただいているお客様もいらっしゃるかと思いますけども、 I know you have already ご覧いただいてですね、 But after watching this program, you really want to purchase, right? But ダウンロードを oh, お it's like 試 a しいただ TV ければと shopping. 思います。 Please try the download. 2970円税 It's 込みでございます。大変お手頃な価格でございます。どうかよろしくお願いいたし 2,270 ます tax. It's quite で reasonable. もあれ Thank なん you. じゃないですか。今お使い But, you の know, 高圧洗浄機を下取りしたら They 安 are くなっ now たりしない using the power washer, right? そのキャンペーンも Can で they すね switch やりたいところで from はあ the ったん old ですけれ one ど to も the new ちょ one? っと今日の放送 Yeah, I では really 間に合わな wanted か to った do, but that はい couldn't be possible. 29 Unfortunately, 27で yeah, ございます。2970 2,970 yen. はい。もうぜひともプレイしてください。 So please play and enjoy this title. We now have the PS5, PS4, and the Nintendo Switch coming soon. もうちょっと So 待っててください。 please wait a little bit. Thank you very much. さあということでございましてですね、こちらの方もぜひとも皆さん楽しんでください。 We さあ hope それで you はですね、 will 土曜の enjoy 夜 this に game. ゆるゆるとやらせてもらいましたけど、 Thank you for sticking with us on a Saturday あり night. がとうございます。はい。お付 We き合 were いいただ just いて here chilling out, but this hour did go by really quickly. It was just really fun for me. そうですね。ちょっとね。 Because you were in the zone, right? 覚えてないです。 Yes, I don't really remember what went down this past hour. Seems like your memory will be washed away as well. いやもう悟りの境地でございます。 Has an effect on your hippocampus too, right? Yes, it was very enlightening for me. はい。 All right, so final words from each of you. From Road-san, please. Not to repeat myself, but this is a power washer simulation game, and you may think, what is this? But you will understand how enjoyable a title this is if you just pick up a copy and play this game for yourself. 何度も申し上げますけども、こんな生放送しておきながらですね、プレイしていただくと分かる境地がございます。なので、ちょっと今日見てですね、
this game you can only understand once you start playing. If you're still curious, if you're still baffled, we hope that you will actually dive into the gameplay. We're not just sounding shady, are we? No, no, no. I'm just showing a different side of myself through this game. And you can call in a copy of this right away to this number at the very bottom. Just call into one of your operators. Just joking here. We don't want to receive phone calls. Just joking. But this really is a fun game. We hope that you will enjoy the game for yourself. And thank you so much to Akai Shizawa-san and Rose-san. Please buy a copy of this game, Power Wash Simulator. Goodbye.